أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби. Жакъа буго нилъер иргадулаб исламалъул дарс. Иншааллагь, жакъасеб нилъер тема букӀине буго, араблъун бугеб темаялда хурхун, нилъеца ахиралда бицизе байбихьун букӀана хирияблъун бугеб рузман къоялъул адабазда сверухъ. ТӀоцебесел адабаздасан нилъеца бицун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасде салават битӀиялъул хӀакъалъулъ, гьелъул бугеб хиралъи, гьелда тӀад чӀахӀияллъун ругел чагӀаца кьолеб букӀараб кӀваралъулги. ХӀатта Дагъистаналъул хасго тӀарикъаталъул агьлуялда жани ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасалиясулги ШугӀайбул Багиниясулги, къуддиса сирругьума, гьезул заманалдаса байбихьун, ХӀасан устарас жиндирго тӀехьалда «Талхисул магӀарифалда» кутакалда хъвараб рузман сордоялъ битӀулеб салават буго. Гьелъул хӀакъалъулъ абунгицин букӀана нилъеца, бергьаравлъун вугев гӀалимчи, дов Дибир МухӀаммадил КъахӀиясде ГӀабдурахӀманул ГӀасалияс абуралъун бугеб жо, вирдал хутӀулел ругонаниги, гьеб салаваталде гӀахьаллъе мунин абун. ХӀатта цохӀого жинцаго рокъоб битӀизе бегьилищин абун гьикъараб мехалъги, жамагӀатгун цадахъ битӀараб баракатаб букӀунин абун. Гьелъул хиралъиялъулги ГӀали асхӀабасдасан бачӀаралъун бугеб аварагасул хӀадис бицун букӀана, живго аварагас кверги ккун, сираталъул кьоги бахинабула гьев чиясда, алжаналъувеги аварагас гьев чи лъугьинавулин абун. Гьелъ, вореха, нужеца гьеб салават битӀиялда кӀвар кье, гьелде жигар бахъе, хасго нилъер жамагӀаталъул чӀахӀияллъун ругел чагӀазул гӀадат билълъун араб жо буго, рузман къоялъ цо дунго хехго рачӀуна, мажгиталъул азбар хьихьуниги, дора мажгиталда аскӀор ругел къватӀал хьихьуниги, ракӀарахъ гьарун, горал гьарун, гьаниса цояс доб бицун, добаса цогияс цоги бицун, гьавасда нахъаса кӀалъан, довав какун, цинги гьагъадинал харбал рицунел рукӀуна, политика бицун, цинги рузман къоялъ, цинги хасго гьеб салават битӀиялда тӀачӀи гьабе бищун, гӀемер салават битӀейин абун абун буго, Ибну ХӀажарасда гьикъараб мехалъ, гӀемераб салават сунда абулебин абун, цо гӀемерисеб заманниги гьеб салаваталда тӀад инаби бугин. ГӀемерабин абулеблъун мужиялъул бищун гӀодохъун бугеб къадарги 300 салават бихьизе гьабун буго. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего гьеб аварагасда салават битӀун, авараг рази гьавулездасан. Аллагьасул цинги кумек-квербакъиги нилъее щвезе хьул бугездасан Аллагьас нилъ гьареги. Хадубги гьеб рузман къоялъ гьаризе кколел адабаздасан руго къираату суратул Кагьфи, суратул Кагьфин абуралъун бугеб сурат цӀали. Рузман къоялъги, рузман сордоялъги. Гьеб Къуръан бащалъараб бакӀалда бугеб сурат буго, кӀудияб АлхӀаминги абула гьелда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «Ман къараа суратал Кагьфи», щив чи вугонаниги гьеб Кагьфуин абулеб сурат цӀалун, «фи явмил жумгӀати», рузман къоялъ, «адаъа лагьу минан нури ма байнал жумгӀатайни», кӀиябго рузманалда гьоркьоб бугебщинаб манзилал гьел къоял нуралъул цӀезабулила гьеб суратул Кагьфуялъул баракаталъ. Цогиги риваят буго, «Ман къараа суратал Кагьфи», гьеб суратул Кагьфи цӀалун щив чи вугонаниги, «явмал жумгӀати», рузман къоялъ, «сатӀагӀа лагьу нурун мин тахӀти къадамайгьи ила гӀанани самаи», гьадаб жиндир хӀатӀадасан байбихьараб зобалазде дебе тӀаде щвезегӀан нур баккулила. Гьелдалъун къиямасеб къо чӀезегӀан гьеб нуралъ гвангъизабулел ракӀ, «ва гъуфира лагьу ма байнал жумгӀатайни», кӀиябго рузманалда гьоркьоб ккарабщинаб гӀисинал мунагьалги БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул чурулила. Гьаб хӀадисги Байгьакъияс «ШугӀабул иманин» абулеблъун бугеб тӀехьалда рехсон буго. Гьединго ХӀакимица «Фадаилул Къуръанин» абулеблъун бугеб тӀехьалда рехсон буго, жиндирго Мустадракалъулъ марфугӀиябги мавкъуфиябги къагӀидаялдалъун, щив чи вугонаниги гьеб суратул Кагьфи жиндеца цӀалун букӀине кколеблъун бугеб къагӀидаялъ БетӀергьан Аллагьас рещтӀахъе, «канат лагьу нуран явмал къияма мин макъамигьи ила Макка». Гьаб къиямасеб къо чӀезегӀан живго чӀараб бакӀалдасан Маккалде щвезегӀан гьоркьоб бакӀалда нуралъул цӀезабун букӀунила гьеб цӀалараблъун бугеб суратул Кагьфиялъ. Гьединго абулеб буго: «Ва ман къараа гӀашра аятин мин ахиригьа», хас гьабун, гьеб суратул Кагьфиялъул ахирисеб 10 аят цӀалун щив чи вугонаниги, цинги Дажжалги гьеб заманалъ загьирлъанани, гьев чиясе кинабгӀаги дажалидасан зарал, зулму лъугьунаро букӀунарин абун. ومن توضأ, щив чи вугонаниги жинца какие чурун, гьеб хӀадисалда хъвалеб буго гьаб, ثم قال, цинги гьев чияс абунани: سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك, ин абун, كتب في رق, гьеб гьес хъвараблъун бугеб жо цо тӀамчида хъвалила, ثم طبع بطابع, цинги гьелда тӀад печатги чӀвалила, فلم يكسر إلى يوم القيامة, къиямасеб къо чӀезегӀан гьеб гьениб жаниб хъвараблъун бугеб жоялъул тӀад чӀвараб печать беккуларила, ай гьеб жо хвезе гьабуларила. قال الحاكمица абулеб буго гьаб хӀадис صحيح, кьучӀаб хӀадис буго. ووافقه الذهبي على ذلك, гьелде Загьабиявги рекъана. Гьалеха, хириял диналъул вацал ва яцал, рузман къоялъ Суратул Кагьфиги цӀалун, гьаб дугӀа цӀалараблъун вугев чиясе бугеб кириялъул хиралъи балагьеха нужго. Гьединго Аби ТӀалибил вас ГӀалидасан, радияллагьу гӀангьу, марфугӀалталдалъун бачӀараблъун бугеб хӀадис буго. Гьев ГӀали асхӀабас абулеб буго: من قرأ سورة الكهف, щив чи вугонаниги гьеб кӀудияб алхӀам цӀалун, يوم الجمعة, рузман къоялъ, فهو معصوم إلى ثمانية أيام, тӀадеялъул микьго къоялъги гьев чи цӀунаравлъун вукӀунила, من كل فتنة, кинабниги фитнаялдасан, وإن خرج الدجال عصم منه, дажжал нагагьлъун загьирлъанани, гьесул питнаялдасаги цӀунилила гьев чи абун. Гьанже дажжалил питна Байтул-Мукъаддасги, Маккаги, Мадинаги хутӀизегӀан хутӀаращинаб, ТӀури Сайнааги, гьаб ункъо бакӀалда хутӀизегӀан хутӀаращинаб бакӀалда гьесул кверги, гьесул хӀетӀеги, гьесул питнаги щвечӀеб бакӀ букӀунарин абун буго. Амма гьадаб къоялъ, рузман къоялъ гьаб Суратул Кагьфиги цӀалун, цинги гьагъал дугӀабиги цӀалун, аварагас салаватги битӀун, гьагъадинаблъун бугеб къагӀидаялъ гьеб рузман къо кӀодо гьабунани, нагагьлъун гьеб заманалда жаниб дажжал вахъи загьирлъиги кканани, гьагъасул питнаялдасан, гьесул зараралдасан цинги цӀунаравлъун вукӀинила гьев, гьаб дугӀа-алхӀамалда даимлъаравлъун вугев чи. Аллагьас нилъ киналго бусурбаби гьеб дажжалил питнаялде ккеялдасан цӀунун тайги. Гьединго рузман къоялъ цӀализе хириялъун вугев суратаздасан буго сурату ХӀамим, Духан. Аби Гьурайратидасан бачӀараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: من قرأ سورة حم الدخان, ХӀамим Духанин абулеб ХӀамим, цо анлъго анкьуниги буго эб, гьеб Духанин абулеблъун бугеб ХӀамим цӀалун щив чи вугонаниги, في ليلة الجمعة, рузман сордоялъ, غفر له, БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул мунагьал чурула. Гьаб хӀадисги Тирмизияс бицараблъун бугеб хӀадис буго. ГӀемералъун руго чӀахӀиял чагӀазда рузман къоялъ, хасго магӀарухъ, дова цӀалула гьал суратал, рекӀехъагицин лъан букӀуна, гьелде даимлъизе, гьеб цӀализе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьединго Абу ЯгӀлал Мусилияс бицараблъун бугеб цоги хӀадис буго. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: من قرأ سورة يس, Ясин абулеблъун бугеб сурат цӀалун щив чи вугонаниги, في ليلة, сордоялъ, ай рузман сордоялъ, أصبح مغفورا له, гьев чи мунагьал чураравлъун рогьалилъе лъугьунила. ومن قرأ حم التي يذكر فيها الدخان, Духанин абун жинда цӀар бугеб ХӀамим цӀалун щив чи вугонаниги, гьев чиги рогьалилъ мунагьал чураравлъун вукӀуна. Гьаб хӀадисги Нуруддин ГӀаттарин абулевлъун вугев чияс «هدي النبي في الصلوات الخاصة» абулевлъун бугеб тӀехьалда рехсон буго. Ай, гьелъул магӀна ккола, гьеб Суратул Кагьфиги, гьелдаго цадахъ ХӀамим Духанги, цадахъго Ясин цӀалиги рузман къоялъги, рузман сордоялъги хирияб букӀиналъул. ТӀаде жоялъе Ясиналъул хӀакъалъ абун буго: «يس قلب القرآن», щибаб жоялъе жинди-жиндир ракӀ букӀуна, Къуръаналъул ракӀин абунани Ясин буго. Гьединго аварагасул цоги хӀадис буго, гьеб Ясин нужеца хварал чагӀазда тӀад цӀале, «اقرءوا على موتاكم يس», нужер хваразда тӀад гьеб Ясин цӀале. Гьединго хвалида аскӀов гӀагарлъаравлъун вугев чиясе цӀализеги хирияб буго. Гьелъул хиралъаби цӀакъ гӀемерал руго, Аллагьас гьел сураталда тӀадчӀей гьабизе нилъее квербакъи гьабеги. Гьединго суннатаб буго гьеб рузман къоялъниги, рузман сордоялъниги цӀализе Али ГӀимранги, сурату Гьудги, ХӀамим Духанги. Аварагасдасан бачӀараб хӀадис буго: «أن من قرأ آل عمران», Ала ГӀимранин абулевлъун бугеб сурат цӀалун щив чи вугонаниги рузман къоялъ, «غربت الشمس بذنوبه», гьеб къоялъул бакъ тӀерхьиги, гьасул мунагьал чуриги цадахъ букӀунила, ай, мунагьал чуригун цадахъ унила гьеб къо гьесулин абун. Цогиги риваят буго: «من قرأ السورة التي يذكر فيها آل عمران», Алу ГӀимранил къиса жинда жанир рехсаралъун бугеб сурат, ай гьеб Алу ГӀимранин абулеб сурат цӀалун, يوم الجمعة, рузман къоялъ щив чи вугонаниги, صلى عليه الله وملائكته, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасги Аллагьасул малаикзабацаги гьесде салават битӀулила гьеб бакъ тӀерхьизегӀанин абун буго. Гьаб, цогиги риваят буго: «صلت عليه الملائكة إلى الليل», гьадаб сордо тӀаде бачӀинегӀан малаикзабаца салават битӀулила гьев чиясдейин абун, ай Ала ГӀимран рузман къоялъ цӀаларавлъун вугев чиясде. Малаикзабаца нилъеде салават битӀиялъул магӀна щибин абунани, нилъеца Аллагьасде битӀулеб гӀадин, Аллагь аварагасде битӀулеб гӀадин гуреб, нилъе БетӀергьан Аллагьасдасан мунагьал рахчи тӀалаб гьаби буго малаикзабаца нилъеде салават битӀиялъул магӀна. Гьанже гьединаблъун бугеб дугӀа кисаха нилъе щолеб, гьеб щолеблъун бугеб дугӀа вореха нужеца чӀобого биччантизе гурин. Гьединго бачӀун буго аварагасдасан цогиги хӀадис: «أن من قرأ الدخان ليلة الجمعة», рузман сордоялъ, доба цебе рехсараб хӀадис букӀана нилъер рузман къоялъул, духан цӀалиялъул рузман сордоялъ гьеб цӀалун щив чи вугонаниги, БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул мунагьал чурула. وفي رواية, цоги риваяталда буго, гьеб сурату Духан цӀалун щив чи вугонаниги рузман сордоялъ я рузман къоялъ, «بنى الله له بيتا في الجنة», БетӀергьан Аллагьас гьев чиясе алжаналда жани рукъ бала. Гьал хӀадисал кинаниги ФатхӀул ГӀаламалда имамул Жарданияс рехсон руго, лъабабилеб томалъул ункъоабилеб страницалда, нужего дагьалъги баянги лъазе, дагьалъги цӀалуле толеб жоги нужеда лъан букӀине гьеб тӀехьалде ракке нуж. Гьединго хадубги абулеб буго, цогиги аварагасул хӀадис, Ибн Занжавагьияс Вагьб ибн Мунаббигьидасан бицараблъун хӀадис буго, قال, гьес абунила: «من قرأ ليلة الجمعة سورة البقرة», щив чи вугонаниги рузман сордоялъ Суратул Бакъаратги, гьединго Сурату Али ГӀимранги цӀалун, «كان له نور ما بين غريبا وعجيبا», гӀаршалдаги ракьал бищун гӀодохъун бугеб ракьалдаги гьоркьоб бугебщинаб бакӀ нуралъул цӀезабун букӀунила. ХӀатта абулеб буго, гьеб Суратул Бакъараталда жани БетӀергьан Аллагьасул 1000 амру, 1000 нагью буго. Гьединго 1000 хӀалалалъул, 1000 хӀарамалъул кинаниги амраби руго. Гьеб Суратул Бакъарат цӀалараблъун бугеб рокъо шайтӀан букӀунаро, шайтӀаналдасан цӀунараблъунги букӀуна гьеб рукъин абунги буго. Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб рузман къоялъул адаб цӀуниледасан нилъ гьаризе, гьеб рузман къоялъ гьал сураталги цӀалун, гьелъул даража щоледасанги Аллагьас нилъ киналго гьареги. Гьединго рузман къоялъ суннатаб буго, хириял диналъул вацал, الغسل, черх чуризе, черхалда тӀад гьуин махӀ бахъинабизе, гьединго лъикӀаб берцинаб ретӀел ретӀизеги. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «لا يغتسل رجل يوم الجمعة», цоцин чияс рузман къоялъ черх чурулареб, «ويتطهر ما استطاع من طهر», жиндихъе бажарараблъун бугеб рацӀцӀалъиги гьабулареб, «ويدهن من دهنه», бугеб нахниги цо черхалъе лъикӀ, черх лъикӀ бачӀинабулеблъун бугеб жоги гьабун, щив вугонаниги, ялъунани гьуин махӀ бахъун щив чи ватананиги, «ثم يخرج», цинги гьев чиги къватӀив вахъанани, «فلا يفرق بين اثنين», кӀиго чиги викьизавичӀого вугев хӀалалъ, «ثم يصلي ما كتب له», жинда тӀадкъараблъун бугеб рузманалъул паризаяб какги гьев чияс банани, «ثم ينصت إذا تكلم الإمام», имамас хутӀба гьабулеб заманалда жани хабарги бицичӀого, гӀенеккун, вуцӀцӀухӀун гьев чиги чӀанани, «إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى», БетӀергьан Аллагьас гьагъаб рузманалдаги, гьелда цебе букӀараб рузманалдаги гьоркьоб ккараблъун бугеб мунагь чурун гурони толарила. Ай гьелъул магӀна щиб ккараб? Гьаб хӀадисги имамул Бухарияс бицараблъун бугеб кьучӀаб хӀадис буго. Гьелъул магӀна буго, щив чи рузман къоялъ жинца черхги чурун, хадуб кӀвараб рацӀцӀалъи черхалъеги гьабун, черхалда тӀад нахги бахун, бугонани гьуин махӀги бахъинабун, мискалда релълъараб, загӀпираналда релълъараб, цинги иман жинда тӀадкъараблъун бугеб паризаяб какги банани, рузманалда жани щвараб заманалда жани гӀадамазул гарбадасан хӀатӀалги росун гьел рикьизарун гьагъадинаблъун бугеб халкъалъе зулмуги гьабичӀонани, имам кӀалъалеб заманалъ хутӀбаялда вуцӀцӀухӀунги чӀанани, паризаяб какги бан, гьедин гьесеб рузманалъул какги гьелда цере ругел адабалги тӀуранани, БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул гьадаб рузманалдаги цебе букӀараб рузманалдаги гьоркьоб бугеб ккараблъун бугеб мунагь чурулин абун абулеб буго. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «ما على أحدكم لو اشترى ثوبين ليوم الجمعة سوى ثوبي مهنته». БатӀаго зарал букӀинароанила щивав бусурманчиясда хас гьабун рузман къоялъе ретӀизе цо отдельный ретӀел, цинги букӀараанани хӀалтӀул заманалъ ретӀулеб ретӀел малъичӀого. Гьединго гьалдасанги бичӀчӀулеб буго рузман къоялъул хасаб ретӀулеб ретӀел чӀезабунани аварагасул суннат букӀинги, гьелда кӀвар кьолеб букӀинги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогиги хӀадис буго: «حق لله على كل مسلم أن يغتسل في كل سبعة أيام يغسل رأسه وجسده». ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасе лагъас кьезе кколеб хӀакъалдасан буго, щибаб анкьго къоялда жаниб цо нухалъниги черх чуризеги, цинги бетӀер чуризеги. Гьедин нилъеда адаб малъулеб буго, диналъул вацал ва яцал, нилъерго ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас. Имаму ШафигӀиясул рагӀи буго, рахӀимагьуллагь, жив жинда лъараб къоялдаса хадуб, ай жинда гӀакълу бачӀараб къоялдаса хадуб, гьеб рузман къоялъул черх чури жинца течӀин абун. Цоги-цоги мазгьабазда буго гьеб рузман къоялъул черх чури хӀатта тӀадаблъунгицин гьабун бугеб. Гьединлъидал цогидал мазгьабалъул тӀадаблъун бугеб жо хилаф цӀунун букӀинелъун нилъее рекъараб буго, гьединго хилаф цӀунараблъун бугеб суннатан муаккад буго гьеб рузман къоялъул черх чури нилъеца камил гьабизе. Аллагьас гьедин цинги суннат цӀунулелдасан нилъ гьареги. Гьединго рузман къоялъ хирияблъун бугеб жо буго, радалго цудунго рузманалде имам гуреб цогидаллъун ругел чагӀазе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «من اغتسل يوم الجمعة», щив чи вугонаниги рузман къоялъ черх чурун, غسل الجنابة, черхалда тӀад лъим ккеялъул черх чурун, ثم راح في الساعة الأولى, цинги гьеб рузман къоялъул рогьалил как баралдасан, рузманалъул как ахӀизегӀан гьоркьоб бугеблъун бугеб гьагъаб манзил, 5 сагӀаталде, ялъунани 6 сагӀаталде, 5 сагӀаталдеги бикьун, гьагъалъул тӀоцебесеб сагӀаталъ рузманалде ун щив чи вугонани, ай, рузман балеб мажгиталде ун щив чи вугонаниги, فكأنما قرب بدنة, гьев чиясе щолеб кири дила, гьадаб къоялъ хъвезеги хъун, варани бикьун щварав чиясе релълъараб кири букӀунила. КӀиабилеб сагӀаталда рузманалде аравлъун вугев чиясул гӀака хъвезеги хъун бикьун, гьесие щваралда релълъараб кири щола гьев чиясе. Лъабабилеб сагӀаталда гьенив аравлъун вугев чиясе лъурдул ругеб ккуй хъун бикьаравлъун вугев чиясе щолеб кири щола. Ункъабилеб сагӀаталда аравлъун вугев чиясе гӀанкӀу хъун бикьун щварав чиясе щвараб кири букӀуна. ومن راح في الساعة الخامسة, щуабилеб сагӀаталда гьеб рузманалде аравлъун вугев чиясе щолеб кирин абунани, гьадаб хоно садакъаде кьурав чиясе щвараб кири щола. فإذا خرج الإمام, гьанже имам, гьанже хутӀба гьабизе, вагӀза гьабизейин абун мажгиталда жани лъугьараб заманалда жани, حضرت الملائكة يستمعون الذكر, гьебмехалъ дов имамасул вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккизе малаикзаби гьев чиясде сверун лъугьуна. Цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, гьадаб радалиса бахъараб имам мажгиталда жани инегӀан меседил къалмалгун, цинги гӀарцул тӀанчалгун малаикзаби рукӀунила мажгиталъул кӀалтӀа бахчун, жани аращинал чагӀазул гьагъал цӀарал хъвалел. Цере рачӀаралъун ругел чагӀазул цере хъван, хадур рачӀарал чагӀазул хадуб хъван. Амма имам мажгиталда жани лъугьун тун хадуб, гьел тӀанчалги сукӀула, къалмалги чантини лъун, имамасул вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккизе гьев малаикзаби унин абун хъвалеб буго. Цогиги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, гьадаб рузман къоялъ зобалада тӀад рузман балила малаикзабацаги. Гьелъие вагӀза-насихӀат гьабулила Жабраил малаикас, хутӀба гьабулила Исрафил малаикас, хадуб цинги гьезда хадур ругеллъун ругел чагӀаца какалги ралила. Гьанже рузман бан лъугӀун бахъараб заманалда жани щивас абулила гьаб жиндеца гьабураб хутӀбаялъул жинде щваралда релълъараб кири, дуниялалда рузман къоялъул хӀурматги гьабун, дов Жабраил малаикас абулеб хутӀбаялъулха гьел хатӀибазе цинги кьеха БетӀергьан Аллагьин абун. Исрафил малаикасги гьеб как баялъул, хадур чӀун ругел малаикзабацаги абулила жудой щваралда релълъараб кири, МухӀаммадил умматалъул жакъа къоялъул рузман балеллъун ругел чагӀазул рухӀ, цинги гьезул тӀанчазда лъикӀаб рахъалдехун хъвайин дуца БетӀергьан Аллагьин абун. Гьел гьеб даража щола, диналъул вацал ва яцал, рузман къоялъул адабги цӀунун, гьеб паризаблъун буго рузманалъул как нилъеца тӀобитӀанани. Хадубги гьеб рузман къоялъул нилъеца цӀунизе кколел адабаздасан руго الإنصات للخطبة, хутӀбаялъухъ гӀин тӀами. ХӀатта цо-цояс абулеб буго: «الإنصات واجب», имамас хутӀба гьабулеб заманалда жаниб элъухъ гӀин тӀами, гӀенекки батӀияб жоялда вуссинчӀого тӀадабгицин бугила. «ومن ترك الإنصات», гьев вуцӀухӀун чӀей, гьелъухъ гӀин тӀами танани, щив-щиниги бакӀалде вуссун, щив-щиниги жо Къуръан цӀалиялде вуссун, зикру бачиялде вуссун, я аскӀов вукӀаравлъунго чиясе малъа-хъвай гьабиялде вуссун, «فقد كان لاغيا», гьев чи кколила рузманалъул кири батӀул гьабуравлъун вугев чагӀаздасан. «ومن لغا», рузманалъул кири батӀул гьабунани, «فلا جمعة له», камилаб рузманалъул кири гьев чиясе щоларо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «والذي يقول لصاحبه أنصت فلا جمعة له». Гьаб хӀадисги бицун буго имам АхӀмадицаги, Баззариясги, гьединго Гьайтамияс МажмагӀу Заваидалдаги, Ибну ХӀажарул ГӀаскъаланияс ФатхӀул Бариялдаги. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Щив чи вугонаниги рузман къоялъ жиндирго аскӀов вукӀарав гьудуласда, ялъунани аскӀов вукӀарав чиясда абун, мун вуцӀцӀайин абун, цо кӀалъалев вугонани цохӀо, ялъунани гӀенеккейин абун, гьев чиясе камилаб рузманалъул кири щоларо. ГӀалимзабаца гьелъ абулеб буго, гьелъул магӀна ккола, гьелъул камилаб кири щоларин абун. Амма гьеб гӀужилаблъун бугеб рузманалъул какил тӀалъи тӀаса ккеялда щаклъи букӀунищха? Гьединлъидал нилъер цӀакъ кутакалда нилъ гъапуллъун вукӀунеб жо буго, имам хутӀбайищ гьабулев вугев, имамас щиб гьабулев вугевали, сундухъниги гӀенеккичӀого, гьанисахун цев жиндирго бицунев вукӀуна, довасахун цогияв вирдал гьарурал рукӀуна, гьанисахун цинги Къуръан цӀалулев вукӀуна, гьеб жо бегьиларо. Имам хутӀбаялда вахараб мехалъ кинаб нужеялъе кавукъазе ккола, цинги имамасухъги гӀенеккун, щибго хабарги гьабичӀого, бичӀчӀаниги, бичӀчӀичӀонаниги гӀин тӀамун вукӀине ккола. Щайин абунани, гьагъаб заманалъ дагьабниги кӀалъай-калам гьес гьабунани, рузманалъул кири гьев чиясе щоларо, бараблъун бугеб рузманалъул камиллъиги гьев чиясе букӀунаро. Гьединго суннатаб буго, диналъул вацал ва яцал, рузман къоялъ мажгит цо дагьаб гьуин махӀал гьарун, чӀуркан гьабизе, берцин гьабизе. Сайидина ГӀумар ибн Хаттаб, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасдасан бачӀун буго: «أمر أن يجمر مسجد المدينة كل جمعة حتى ينتصف النهار», гьагъаб рузман къоялъул къалъизегӀан радалиса бахъараб гъоб мажгиталда жаниб гьуин махӀал рахъинарин абун абулаанила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Хадубги нилъеца цӀунизе кколеб рузман къоялъул адабаздасан буго, гьаб къо нилъеца тезе ккела цоги жоги рехун тун гӀибадаталъе, суннатаб буго. فيوم الجمعة يوم العبادة, рузман къо гӀибадаталъул къо ккола. Рузман къо буго жинда жаниб лъикӀлъиги баракатги гӀемер жаниб бакӀарараб къо. Гьеб рузман къоялъе руго цоги къоялда жаниб гьечӀел гӀадинал тӀокӀлъабиги, хаслъабиги, лъеца цинги гьел хиралъабазда цебе араблъун бугеб зоялъ бицун ун букӀана гьениб жаниб бугеб, гьеб дугӀа къабулалъун бугеб сагӀатги, Адам авараг жинда жаниб вижиги, алжаналъув эв витӀиги, цинги ракьалда тӀад эв рещтӀинги, къиямасеб къо рузман къоялъ чӀезе букӀинги, кинабниги хӀатта гӀидалъул къо, кӀиябго гӀидалъул къоялдасагицин рузман къо хирияб букӀинги, сайидул айями, къоязул бищун кӀудияб къо букӀин гьеб рузман къойин абун, нилъеца гьелъул хиралъаби цере рицун ун рукӀана. Гьелцинги гьеб рузман къо батӀияб жоялдаги буссинабичӀого, хӀалкӀолеб букӀун тун, гьеб гӀибадаталда тӀад инаби суннатаб буго. ХӀатта нилъее гьабаалда жаниб рахӀматлъун ккараб жогицин буго, цере рукӀарал умматазе, цинги шамат къо, гьатӀан къо кканаха жугьутӀазеги насраниязеги, гьел къояца гьадаб хӀалтӀи гьабизе хӀарамаблъун букӀана гъозда тӀад гьабун. Сундениги руссизе эзул ихтияр букӀинчӀо, гӀицӀаб Аллагьасе гӀибадат гьабиялда тӀад руссин гурони. Амма нилъее, цебе нилъеца бицун ун букӀана, рузманалда иналде цевеги хӀалтӀизе ихтияр кьун буго, рузман балел заманалъ хӀалтӀи хӀарамаб букӀинарищха, рузманалъ хадуги وابتغوا, цинги гъоб нужего ризкъи тӀалаб гьабейин абун ихтияр кьун буго. Амма цинги гьав гӀибадаталда эб буссинабун эб тей, гьелде щолеб жо щибха букӀунеб, бажарарас бажарараб хӀалтӀи гьабе, магӀишатги рехун тун, хӀукуматалъул хӀалтӀиги рехун тун, нужеда тӀадго зарал бачӀунеб жо гьабейин абун абулеб жо гуро, бегьарас бегьухъе, жиндихъе рес рекъухъе гьабулеб жо буго гӀибадат, гьабунагӀан нилъее батулеб, цин къиямасеб къоялъ нилъего даража цӀикӀкӀиялъе сабаблъунги букӀунеб. Хасго рузман къоялъ дагьабниги садакъа гьабичӀого гӀеларо. Гьеб рузман къоялъ гьабураблъун бугеб садакъаялъулги хасаб тӀокӀлъи буго. Рамазан моцӀалъ гьабураблъун бугеб садакъа цогидал моцӀазде дандеккун кигӀан хирияб букӀунеб батананиги, рузман къоялъ гьабураблъун бугеб садакъа цогидал къоязде дандеккун гьедигӀан хиралъи буго гьелъул. ГьедигӀан хиралъи бугелъул, гьелъ цинги нилъер цере рукӀараллъун ругел чӀахӀиял имамзаби, чӀахӀияллъун ругел гӀалимзаби, рузман къоялъ къватӀир рахъулел заманалда жани рокъоб батараблъун бугеб чед бугонаниги, шагьи пара бугонаниги, ретӀел къай бугонаниги, дагьабниги жо кодоб босичӀого унароанила, цинги гьенив рузманалде унеб заманалъ язихъав, рес гьечӀев, цинги налъабакье ккарав, хӀажалъи тӀубазе цинги гьедин ресухълъиялда ккараллъун ругел чагӀазе майин абун жидехъа бегьараллъун бугеб садакъа гьел чагӀаца гьабулаан. Садакъаялъулги цӀакъ гӀемераб хиралъи буго, гьелъул хиралъабаздасан буго 70 тӀаде рачӀунеллъунги балагьал цӀунулел гьеб садакъаялъ, гьединго боцӀи садакъаде кьураб заманалда жани, жакъа къоялда щвезегӀан гьев чияс боцӀиялъул хъаравул ав вукӀун ватанани, жакъалдаса хадув гьеб боцӀуца гьав чи цӀунулила. БетӀергьан Аллагьасда цебе цинги цӀикӀкӀунеб, цӀикӀкӀунеблъунги букӀунила къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьев чияс дуца садакъа кьураб мехалъ мискинчияс дуе лъикӀаб дугӀа гьабула, гьев чиясул дугӀаялъул баракаталъги балагьалдаса цӀунаравлъун вукӀуна. Гьеб садакъабазул бицун хӀал кӀолеб жо гуро, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги гьаб рузман къоялъул адабал цӀунизе, гьаб жакъаселъун бугеб гьаб исламалъул дарс нилъеца гьал адабазде тана, цинги хадуги, хадусеб дарсалда хутӀараллъун ругел адабал, иншааллагь, нилъеца рехсела. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.